Le fusil claqua contre mon épaule comme un avertissement divin. Et je trébuchai dans la boue. Le cœur battant à tout rompre. Tandis que l'ombre d'un cerf s'effaçait dans le brouillard matinal. Alexandre. Nom de Dieu. Reste en vie, hurla Maxime. Sa voix rauque déchirant le silence de la forêt comme une lame. Mais ses yeux verts que j'avais toujours connus, brillaient d'une peur qui n'était pas seulement pour la chasse. Et là, surgissant des fourrés comme un fantôme échappé d'un rêve interdit. Un inconnu aux cheveux noirs en bataille et au regard d'acier me fixait. Son souffle haletant mêlé au mien. Et je sus, au plus profond de mes entrailles, que cette matinée d'automne en Provence allait me dévorer vivant. Je m'appelle Alexandre Duval. 22 ans. Et jusqu'à ce jour d'octobre, ma vie à Marseille se résumait à des journées monotones dans l'atelier de mon père. Entouré d'odeurs de peinture et de toile. À peindre des portraits de bourgeois qui ne souriaient jamais vraiment. Mon père, un homme bourru aux mains calleuses, avait toujours été plus à l'aise avec ses fusils qu'avec ses mots. Il était mort 2 ans plus tôt d'une crise cardiaque, me laissant avec une maison vide et un vide plus grand encore dans le ventre. C'est Maxime qui avait pris le relais. Non pas comme un oncle où il n'en était pas un, mais comme l'ami fidèle qui avait partagé avec mon père des chasses épiques dans les collines du Luberon. Maxime Lambert, 45 ans. Un colosse au sourire facile et aux épaules larges comme les remparts d'Avignon. Veuf depuis une décennie. Sans enfant. Il m'avait emmené chasser ce week-end pour me remettre d'aplomb, disait-il, avec cette tendresse bourrue qui masquait mal ses propres fêlures. La forêt nous enveloppait d'une humidité poisseuse. Les chênes centenaires dressant leurs branches comme des doigts crochus vers un ciel plombé. Nous avions garé la vieille Peugeot de Maxime au bord d'un chemin de terre, près du village de Gordes, où les maisons de pierre ocre semblaient sorties d'un tableau de Cézanne. Tiens-toi prêt, fiston, avait-il grogné en me tendant le fusil. Son odeur de tabac froid et de terre me rappelant irrésistiblement celle de mon père. Mais ce matin-là, quelque chose clochait. Maxime était nerveux. Ses blagues habituelles remplacées par des silences lourds. Ses regards s'attardant un peu trop sur moi quand il pensait que je ne voyais pas. J'avais toujours su qu'il y avait plus en lui que l'ami de chasse, des rumeurs. Des non-dits dans le village. Mais je les avais balayés comme des feuilles mortes. Nous avancions en file indienne. Mes bottes s'enfonçant dans le tapis de feuilles pourries. Quand le coup de feu retentit au pas le nôtre. Un écho distant. Puis un cri étouffé. Animal ou humain? Je ne sais plus. Maxime s'arrêta net. Leva la main pour m'imposer le silence. Qu'est-ce que c'était, murmurai-je. Le cœur cognant contre mes côtes. Il secoua la tête. Les lèvres pincées. Reste derrière moi. Mais je ne restais pas. La curiosité, ou peut-être un appel plus profond, me poussa en avant. C'est alors que je le vis, l'inconnu, accroupi près d'un buisson. Son fusil encore fumant. Un cerf à ses pieds. La gorge tranchée d'un coup net. Il releva la tête, et ses yeux d'un bleu perçant, comme l'azur de la Méditerranée sous tempête, me transpercèrent. Thomas, se présenta-t-il simplement, essuyant la lame de son couteau sur son pantalon kaki taché de sang. Il avait une trentaine d'années. Une barbe naissante qui soulignait une mâchoire carrée. Et un corps athlétique moulé dans une chemise à carreaux ouverte sur un torse allé. Il n'était pas d'ici, son accent parisien trahissait des rues plus cosmopolites que nos oliveraies provençales. Je chasse seul. Habituellement. Et vous? Son regard glissa sur moi. Puis sur Maxime qui émergeait des fourrés. Fusil en bandoulière. Une tension invisible crépita dans l'air. Comme avant l'orage. Maxime s'approcha. Les muscles tendus sous sa veste de chasse. On est du coin.
Alexandre et moi. Et toi? L'étranger? Tu tires comme un pro. Mais tu sais que ces zones protégées? Sa voix était un grondement bas. Presque possessif. Thomas haussa les épaules. Un sourire en coin qui fit naître un frisson le long de ma colonne vertébrale. Protégé pour les amateurs. Peut-être. Je suis guide à Paris. Descendu pour un week-end off. Pas de mal à un cerf égaré. Ils se jaugèrent? Deux loups se disputant un territoire invisible. Et moi? Pris entre eux. Je sentis pour la première fois ce tiraillement au creux de l'estomac au pas de la peur. Mais quelque chose de plus primal. De plus dangereux. Nous décidâmes de partager le chemin de retour. Par courtoisie ou par une force plus obscure. Thomas traîna le cerf sur une brouette improvisée. Et Maxime, contre son gré, offrit de l'aide. Tandis que nous marchions. Les conversations s'entremêlèrent, Thomas parla de ses randonnées dans les Alpes. De nuits solitaires sous les étoiles. De la liberté d'un homme qui n'avait de compte à rendre à personne. Maxime riposta avec des anecdotes de chasse d'antan. De mon père riant au coin du feu. Mais ses yeux revenaient sans cesse à Thomas. Comme s'il le défiait. Et moi? Je marchais en silence. Observant la courbe de la nuque de Thomas quand il se penchait. La façon dont la sueur perlait sur sa tempe. Et je me surpris à imaginer le goût salé de sa peau. Au campement. Une clairière bordée de pins où Maxime avait monté la tente la veille. L'atmosphère s'alourdit. Nous allumâmes un feu. Les flammes dansant sur nos visages comme des ombres de secret. Thomas sortit une bouteille de vin rouge de son sac, un Côte du Rhône corsé. Fruité comme la Provence elle-même. À la chasse imprévue. Porta-t-il en trinquant. Ses doigts effleurant les miens un instant de trop. Maxime grogna. But une gorgée profonde. Et posa une main sur mon genou, un geste fraternel. Pensais-je. Mais qui brûla comme une marque au fer. Alexandre est comme un fils pour moi. Dit-il d'une voix trop ferme. Et Thomas hocha la tête. Mais ses yeux disaient, je vois clair dans ton jeu. Vieux loup. La nuit tomba comme un rideau de velours noir. Piqueté d'étoiles indifférentes. Dans la tente, Maxime ronflait déjà. Son corps massif occupant la moitié de l'espace exigu. Je sortis pour uriner. L'air frais me giflant le visage. Et là, assis sur un tronc, la silhouette de Thomas se découpa dans la lueur mourante du feu. Insomnie, demandai-je. M'asseyant à côté de lui sans y penser. Il tourna la tête. Son profil ciselé par la lumière orangée. Les forêts me rappellent des choses. Des pertes. Sa voix était un murmure. Chargé d'une vulnérabilité qui me désarma. Je voulus demander quoi. Mais il posa une main sur mon avant-bras. Légère comme une plume. Et le monde s'arrêta. Et toi? Alexandre? Qu'est-ce qui te pousse à suivre un homme comme Maxime dans ces bois? Je déglutis. Le vin aidant. Et les mots sortirent malgré moi, la solitude. Peut-être. Mon père. Il me manque. Et Maxime. Il comble un vide. Mais quoi? Je ne pus finir. Thomas se pencha. Son souffle chaud contre mon oreille. Il te regarde comme un amant. Pas comme un père. Le choc me traversa comme un éclair. Était-ce possible? Maxime. Avec ses regards volés. Ses touches accidentelles? Et moi? Qui n'avait jamais osé nommer ce que je ressentais pour les hommes ces nuits à feuilleter en secret des magazines interdits. Ces rêves où des corps anonymes se pressaient contre le mien. Thomas rit doucement. Un son rauque qui vibra en moi. Ne t'inquiète pas. Les bois ont des yeux. Mais pas de juge. Nous restâmes là.
Épaule contre épaule. À parler de tout et de rien, de Paris bruyante contre Marseille endormie. De la peur d'être vu. D'être aimé. Quand il se leva pour partir vers sa propre tente. Il effleura mes lèvres d'un baiser chaste, fugace comme un cerf dans le brouillard. Bonne nuit. Chasseur. Je regagnai la tente. Le corps en feu. Et m'allongeai près de Maxime. Son ronflement un rappel lancinant de la frontière que je venais de franchir. Le lendemain matin. L'aube nous trouva tous les trois autour du feu. Le cerf éviscéré suspendu à une branche. Maxime préparait le café. Ses mouvements précis. Mais son regard glissait sur Thomas avec une hostilité nouvelle. « Tu repars quand ?» L'ami, demanda-t-il d'un ton qui n'avait rien d'amical. Thomas sourit. Mordant dans une pomme. Après le petit-déj. Mais qui sait? Les chemins se recroisent. Je sentis le poids de ces mots comme une promesse. Ou une menace. Et tandis que nous déjeunions, une dispute éclata au futile. Sur les règles de chasse. Mais sous-jacente d'une jalousie palpable. Maxime accusa Thomas d'être un intrus. Thomas riposta par une pique sur les vieux loups qui marquent leur territoire. Moi. Au milieu. Je bouillais intérieurement. Déchiré entre la loyauté et ce désir naissant qui me consumait. C'est alors que le premier conflit surgit vraiment, en fouillant dans le sac de Maxime pour des cartouches. Je tombai sur une lettre froissée. Adressée à mon père. Des mots d'amour. Crus. Désespéré, Jean. Je t'aime depuis toujours. Reviens-moi. Mon monde s'effondra. Maxime n'était pas seulement l'ami de mon père, il avait été son amant. Et maintenant? Ses yeux sur moi n'étaient pas paternels, ils étaient affamés. La lettre brûlait dans ma poche comme un charbon ardent tandis que nous reprenions la chasse. Le soleil perçant maintenant les nuages pour dorer les feuilles d'automne. Maxime marchait devant. Son fusil oscillant au rythme de ses pas lourds. Inconscient du poison que j'avais découvert. Thomas fermait la marche. À mes côtés. Son silence complice me pesant comme une accusation. Qu'est-ce qui te ronge? Alexandre, murmura-t-il enfin. Sa main frôlant la mienne dans l'ombre des chênes. Je sortis la lettre. La lui tendis sans un mot. Il la lut. Ses lèvres se pinçant en une ligne fine. Merde. C'est compliqué. Compliqué? C'était une trahison. Un mensonge qui réécrivait mon enfance entière. Mon père. L'homme droit que j'idolâtrais. Avait aimé Maxime en secret. Dans ces mêmes forêts où nous chassions aujourd'hui. Et Maxime. Me voyait-il en lui? Étais-je un fantôme? Un substitut? Nous atteignîmes une clairière où un ruisseau chantait doucement. Et Maxime s'arrêta pour remplir sa gourde. Pause. Grogna-t-il. S'asseyant sur une souche moussue. Thomas et moi échangeâmes un regard. Et je sentis la distance entre nous et lui s'élargir comme une faille. Parle-moi. Fiston. Dit Maxime en me tendant la gourde. Ses yeux verts implorants. Le surnom me révulsa soudain. Fiston? Ou amant de mon père? Les mots jaillirent. Acide. Et son visage blêmit. Il se leva d'un bond. La gourde tombant dans l'herbe. Où as-tu? La lettre. Il la vit dans ma main. Et le monde sembla s'effondrer autour de nous. Thomas s'interposa. Les bras tendus. Calmez-vous. Ce n'est pas le moment. Mais Maxime le repoussa violemment. Son poing frôlant l'épaule de l'inconnu. Toi. L'étranger. Fous le camp. Tu n'as rien à faire ici. La colère de Maxime était un volcan. Éruptif. Nourri d'années de deuil refoulé.
Il se tourna vers moi. Les larmes aux yeux. Alexandre. Ton père et moi. C'était il y a longtemps. Il m'a sauvé. Et j'ai essayé de te sauver à ton tour. Mais je ne suis pas. Sa voix se brisa. Et pour la première fois, je vis l'homme derrière le colosse vulnérable. Brisé par un amour perdu. Je voulus le haïr. Mais la pitié m'envahit. Mêlée à une confusion plus profonde. Étais-je attiré par lui par habitude? Par ce lien tordu? Ou par Thomas? Qui se tenait là? Solide. Sans jugement? La dispute s'enfla. Des mots comme des balles, Maxime accusa Thomas de profiter de ma naïveté. Thomas le renvoya à ses regrets stériles. Moi. Je hurlai pour qu'ils arrêtent. Ma voix se perdant dans le ruisseau. Finalement. Épuisés. Nous regagnâmes le camp en silence. Le fusil de Maxime pendant mollement à son côté. Le soir venu. Autour du feu. L'atmosphère était électrique. Thomas proposa de partir. Mais je le retins d'un geste. Reste. S'il te plaît. Maxime nous observa. Son regard un mélange de douleur et de résignation. Il but en silence. Puis se retira dans la tente tôt. Nous laissant seuls. Thomas et moi. Sous les étoiles. C'est là que tout bascula vraiment. Assis côte à côte. Nos épaules se touchant. Thomas parla de son propre passé à un coming out brutal à Paris. Une famille qu'il avait reniée. Des nuits dans des bars sombres où l'amour se payait en cash et en regret. J'ai appris à chasser seul. Alexandre. Pas des cerfs. Mais des cœurs. Ces mots résonnaient en moi comme un écho. Je lui confiai mes doutes. Mes nuits solitaires à peindre des nus masculins que je cachais sous mon lit. Ma peur d'être comme mon père piégé dans un secret qui ronge. Il prit ma main. L'embrassa doucement. Et le baiser qui suivit fut un feu d'artifice, ses lèvres chaudes. Urgentes. Goûtant au vin et à la terre. Nous nous embrassâmes comme des affamés. Ses mains explorant mon dos. Mon torse. Effaçant en un instant les ombres de mon passé. Quand nous nous séparâmes. Haletant. Il murmura, c'est réel. Ça. Pas un fantôme. Mais la nuit n'était pas finie. Un bruit nous alerta à Maxime. Sorti de la tente. Nous fixant depuis l'ombre. Son visage était un masque de trahison. Les poings serrés. Espèce de salaud. Cracha-t-il à Thomas. Avant de se ruer sur lui. La bagarre fut brève mais féroce, coups de poing échangés. Maxime plus fort mais Thomas plus agile. Je m'interposai. Repoussant Maxime qui trébucha contre le feu. Des étincelles jaillissant. Arrête. C'est ma vie, hurlai-je. Il se releva. Le sang coulant de sa lèvre fendue. Et pour la première fois. Il me regarda non comme un fils. Mais comme un rival. Ta vie? J'ai tout donné pour toi. Pour lui. Et toi? Tu me voles ça? Il ramassa son sac et partit dans la nuit. Sa silhouette se fondant dans les arbres comme un spectre. Thomas me serra contre lui. Son cœur battant contre le mien. Il reviendra. Les amours comme le sien ne meurent pas facilement. Mais je tremblais. Non de froid. Mais de la tempête que j'avais déclenchée. Nous passâmes la nuit levée dans la tente de Thomas. Nos corps s'entremêlant dans une danse lente. Passionnée. Où chaque caresse était une déclaration. Ses mains sur ma peau. Rugueuses de chasseur. Traçaient des cartes d'un territoire nouveau. Je t'aime déjà un peu. Souffla-t-il quand l'aube pointa. Et je crus que c'était possible un amour pur. Sans chaîne du passé.
Pourtant. Le lendemain. Maxime revint. Les traits tirés. Une bouteille à la main. Pardon? Marmonna-t-il en s'asseyant près du feu froid. Nous parlâmes des heures durant. Des vérités nues, son amour pour mon père. Inavoué jusqu'à la fin, sa peur de me perdre comme il l'avait perdu, et maintenant. Cette jalousie qui le rongeait. Je t'ai vu grandir, Alexandre. Et j'ai confondu admiration et désir. Les mots étaient un baume amer. Thomas écouta en silence. Puis offrit une trêve, on chasse ensemble aujourd'hui. Pas de fantôme. Maxime accepta. Et pour un temps, la forêt nous rendit notre fragile paix. Mais les ombres s'allongeaient. Au fil des jours car nous prolongeâmes le week-end en un exil volontaire. Je sentis la tension renaître. Maxime et Thomas se mesuraient en silence. En regards obliques. Et moi. Au centre. Je dansais sur un fil. Les nuits avec Thomas étaient un havre, ses baisers voraces. Son corps pressé contre le mien sous les couvertures. Murmurant des promesses en français mêlées d'anglais appris dans ses voyages. Tu es à moi. Maintenant. Disait-il. Et je le croyais. Pourtant. Le jour, Maxime m'attirait dans des conversations intimes. Évoquant mon père avec une tendresse qui me désarmait. Sa main effleurant la mienne comme autrefois. Étais-je en train de le trahir? Lui aussi? Le conflit culmina lors d'une chasse au crépuscule. Nous pistions un sanglier. L'air chargé d'odeurs musquées. Maxime et Thomas avançaient côte à côte. Une alliance précaire. Quand le bête surgit des buissons. Grognant comme un démon. Le coup de feu de Maxime rata sa cible, Thomas tira le second. Abattant l'animal d'un trait précis. Mais dans la confusion. Maxime glissa. Son pied se tordant dans une racine. Il hurla de douleur. Et nous nous précipitâmes. C'est rien. Grogna-t-il. Mais sa cheville enflait déjà. Thomas l'aida à se relever. Un geste de rédemption. Mais Maxime le repoussa. Je n'ai pas besoin de ta pitié. L'inconnu. Et à moi, c'est toi qui m'as fait ça. Alexandre. En choisissant lui. Les mots me frappèrent comme un coup de feu. Tandis que nous le portions jusqu'au camp. Son poids sur nos épaules un symbole cruel. Je sentis la faille s'élargir. Cette nuit-là. Soignant sa blessure avec des herbes que Thomas connaissait. Maxime pleura des larmes d'homme. Rares et profondes. Je t'aime, fiston. Pas comme un père. Et ça me tue. La confession me brisa. Je le serrai dans mes bras. Un adieu platonique. Mais Thomas. Dehors. Entendit tout. Son regard. Le lendemain. Était changé au distant. Blessé. Les jours suivants s'étirèrent comme une toile tendue à se rompre. La forêt de Provence nous retenant prisonniers d'un triangle invisible. Maxime. Cloué au camp par sa cheville foulée. Devint un spectre taciturne. Cuvant sa douleur au coin du feu avec du vin et des souvenirs. Thomas et moi chassions ensemble. Nos pas synchronisés comme nos cœurs. Mais chaque retour au camp était une épreuve. Les regards de Maxime nous suivaient. Accusateurs. Et je sentais la culpabilité ronger mes os comme un acide lent. Il faut qu'on parte. Murmurait Thomas un soir. Ses lèvres contre mon cou. Tandis que nos corps s'unissaient dans l'attente. Une fusion fiévreuse qui effaçait temporairement les ombres. Mais partir où? Vers Paris. Sa ville de lumière et de secret. Ou rester ancré dans cette terre qui avait vu naître et mourir l'amour de mon père? Un après-midi pluvieux. Alors que je peignais en secret un carnet sorti de mon sac. Croquis de Thomas endormi.
ses traits adoucis par le sommeil. Maxime m'appela d'une voix éraillée. Il était assis sur une souche. Une photo jaunie à la main, mon père et lui. Jeune. Riant dans ces mêmes bois. Bras sur l'épaule. Regarde ça. Alexandre. C'était nous. Avant que le monde nous sépare. Ses yeux étaient rougis. Non par l'alcool cette fois. Mais par une vulnérabilité nue. Je m'assis près de lui. La pluie tambourinant sur les feuilles comme un requiem. Papa t'aimait vraiment, demandai-je. La voix tremblante. Il hocha la tête. Un sourire amer aux lèvres. Plus que tout. Mais il a choisi la respectabilité. La famille. Toi. Et moi. J'ai choisi de veiller sur son fantôme. Les mots étaient un pont fragile entre nous. Et pour la première fois, je vis Maxime non comme un rival, mais comme un homme brisé par le même silence qui m'étouffait. Thomas revint de sa reconnaissance, trempé jusqu'aux os. Et nous trouva ainsi. Head close. La photo entre nous. Son visage se ferma comme une porte claquée. Je dérange, lança-t-il, jetant son fusil contre un arbre. Maxime se raidit. Mais je me levai, tendant la main. Viens. C'est à toi aussi. Maintenant. Il hésita. Puis s'approcha. Et nous parlâmes un trio improbable sous la pluie. Les vérités coulant comme l'eau. Thomas confia son propre deuil, un amant perdu dans un accident de montagne. 3 ans plus tôt. Qui l'avait poussé à chasser seul pour exorciser la douleur. J'ai cru que te rencontrer était un signe. Dit-il en me regardant. Mais ses yeux glissèrent sur Maxime avec une compassion nouvelle. Et toi? Tu portes le poids de 2 vies. Laisse-nous t'aider. Ce soir-là marqua un tournant fragile, nous partageâmes le repas. Des tranches de sanglier rôties sur le feu. Et les rires revinrent. Timides? Comme des animaux craintifs. Maxime raconta des histoires de mon père, non les versions édulcorées. Mais les vraies, leurs baisers volés dans les vignes. Les nuits passées à défier les étoiles. Thomas écouta. Et moi? Je sentis un lien se tisser. Pas romantique. Mais humain. Une trinité forgée dans la vulnérabilité. Plus tard. Quand Maxime s'endormit. Thomas et moi nous promenâmes le long du ruisseau. La lune argentant l'eau. Nos baisers y étaient plus doux. Moins urgents. Imprégnés d'une tendresse qui me terrifiait par sa profondeur. Je ne veux pas te perdre à cause de lui. Avoua-t-il. Ses doigts entrelacés aux miens. Tu ne me perdras pas. Promis-je. Mais au fond de moi. Le doute s'insinuait comme une racine. Le conflit latent explosa 2 jours plus tard. Lors d'une virée en jeep jusqu'au village de Gordes. Maxime. Sa cheville pensée. Insista pour conduire. Arguant qu'il connaissait les routes sinueuses mieux que quiconque. Thomas et moi. À l'arrière. Échangions des regards complices. Mais la tension était palpable. Au marché. Sous les arcades de pierre ocre. Nous achetons du pain frais. Du fromage de chèvre et une bouteille de pastis. Maxime s'attarda près d'un étal de livres anciens. Feuilletant un volume sur l'histoire gaie en Provence, un choix délibéré. Compris-je plus tard. Lis ça, me dit-il en me le glissant dans la main. Un passage sur des amours interdits entre chasseurs du XIXe siècle. Thomas le vit. Et son visage s'assombrit. Tu essaies de nous séparer? De me faire passer pour l'intrus? La dispute éclata sur la place du village. Sous les yeux indifférents des anciens buvant leur café. Maxime accusa Thomas de fuir ses propres démons en séductant un gamin. Thomas riposta en le traitant de relique vivante. Accroché à un passé mort.
moi. Je hurlai pour les faire taire. Mais c'est une vieille dame. Une marchande d'olives. Qui intervint, les amours comme les vôtres. On les porte en silence ici depuis des siècles. Ne les gâchez pas par la colère. Ces mots nous figèrent. Un rappel humaniste que notre drame n'était pas unique. Nous rentrâmes en silence. La Jeep brinque-ballant sur les chemins de terre. Et cette nuit, personne ne dormit. Le lendemain, le vrai orage éclata au pas météorologique. Mais intérieur. Je surpris Maxime et Thomas en pleine confrontation près du ruisseau. Les poings brandis. Mais les mots plus tranchants que les lames. Tu le détruis. L'étranger. Il est à moi depuis toujours, gronda Maxime. Thomas. Les yeux flamboyants. Rétorqua, à toi. Comme un trophée de chasse. Il mérite mieux que tes chaînes. Je surgis des fourrés. Le cœur en lambeaux. Assez. C'est moi qui décide. Mais ma voix se brisa. Et je m'effondrai à genoux dans la boue. Les larmes se mêlant à la pluie fine qui recommençait. Ils s'agenouillèrent de part et d'autre. Leurs mains sur mes épaules, un geste de réconfort qui scella notre pacte précaire. Pourtant, la trahison couvait. Le soir, alors que Thomas et moi faisions l'amour dans la tente. Un rythme lent et profond. Comme une marée montante. J'entendis un bruit dehors. Maxime. Épiant dans l'ombre, la paranoïa me rongea. Et le lendemain, je le confrontai. Espionnes-tu nos nuits? Il n'y a. Mais son regard fuyant me trahit. Pire, il avoua avoir écrit à un ami commun à Marseille. Un oncle distant. Pour me protéger de cet inconnu dangereux. Une lettre anonyme. Des rumeurs semées pour me discréditer auprès de ma famille élargie. Je faisais ça pour ton bien. Pleurnichattait-il. Mais c'était une trahison pure. Un acte de possession déguisé en amour. Thomas l'a pris par moi. Et la fureur le consuma. Il fit ses bagages ce soir-là. Sous un ciel étoilé indifférent. Je ne peux pas rester dans cette toile d'araignée. Viens avec moi. Alexandre. À Paris. On recommencera. Son baiser d'adieu fut un serment. Chargé de promesses urbaines. De nuits libres loin des fantômes provençaux. Mais Maxime, boitant jusqu'à nous, implora, ne pars pas. Pas comme lui. Le choix me déchira, l'homme du passé. Ancré dans ma terre. Où l'avenir volatile mais pur? Je choisis Thomas. Nous partîmes à l'aube. La Jeep avalant les kilomètres vers la gare d'Avignon. Laissant Maxime seul au camp. Une silhouette courbée contre l'horizon. Dans le train pour Paris. Thomas me serra contre lui. Et je crus au bonheur un amour romantique. Échappant aux chaînes. Mais au fond, une graine de doute germait, avais-je trahi Maxime? Où sauver mon âme? Paris nous avala comme une amande vorace. Ses boulevards haussmanniens et ses cafés enfumés contrastant avec la quiétude sauvage de la Provence. Thomas loua un petit appartement dans le Marais. Quartier gai par excellence. Où les drapeaux arc-en-ciel flottaient au balcon et où les nuits vibraient de promesses. Bienvenue chez nous. Murmura-t-il en me franchissant le seuil. Ses lèvres capturant les miennes dans un baiser qui scellait notre exil. Les premières semaines furent un tourbillon romantique, balade le long de la Seine au crépuscule. Dîner aux chandelles dans des bistrots cachés. Et des nuits où nos corps s'entremêlaient avec une urgence qui effaçait les cicatrices. Il m'initia à son monde des amis artistes. Des soirées dans des clubs où la musique techno pulsait comme un cœur affolé. Et où je dansais pour la première fois sans peur. Sa main dans la mienne, un ancrage contre l'abîme. Pourtant, la Provence nous poursuivait comme un écho lancinant. Des lettres de Maxime arrivaient. D'abord suppliante, reviens.
Fiston. On peut réparer. Puis accusatrice, tu as volé mon cœur. Comme il l'a fait. Je l'ai caché à Thomas. Mais la culpabilité me rongeait. Se manifestant en insomnie où je rêvais de forêts sombres et de fusils chargés. Thomas. Sentant mon trouble. Devint plus possessif, oublie-le. C'est nous. Maintenant. Ces mots étaient tendres, mais sous-jacents d'une jalousie naissante. Miroir de celle de Maxime. Il m'inscrivit à un atelier de peinture dans le 4e arrondissement, où je peignais des toiles inspirées de nos chasses au décor nus dans la lumière filtrée des arbres. Érotique et vulnérable. Tu as du talent. Mon amour, disait-il. Mais ses yeux scrutaient chaque coup de pinceau comme pour y déceler une trace de l'autre. Le premier vrai conflit parisien surgit un mois plus tard, lors d'une exposition au Centre Pompidou. Thomas y présentait des photos de ses randonnées ou des paysages alpins hantés. Des silhouettes solitaires évoquant son deuil passé. Parmi les invités, un homme aux traits familiers, un ami de Maxime. Descendu de Marseille pour affaires. Il s'approcha de moi. Un verre de champagne à la main. Et murmura, ton oncle Maxime est détruit. Il boit. Il chasse seul. Et il jure que tu l'as trahi. Les mots me frappèrent comme un uppercut. Thomas. Alerté. S'interposa. Son bras autour de ma taille un rempart. Laissez-le tranquille. Son passé n'est pas le vôtre. La soirée tourna au vinaigre, l'ami partit en lançant des pics sur les amants volés. Et Thomas, furieux, m'entraîna dehors sous la pluie battante. Pourquoi ne m'as-tu pas dit pour les lettres? Me caches-tu encore? Dans un café désert du Marais. Nous nous affrontâmes. Je confiai tout à la culpabilité. Les rêves. L'amour tordu que j'avais peut-être ressenti pour Maxime. Thomas écouta. Blême. Puis explosa, c'est lui qui t'a piégé. Sa protection était une cage. Mais ces mots sonnaient faux, je vis dans ses yeux la peur de perdre. La même que celle de Maxime. Nous rentrâmes en silence. Et cette nuit, notre étreinte fut rageuse. Presque violente, ongle dans la chair. Morsure qui marquait un territoire contesté. Au matin, il s'excusa avec des fleurs et un café au lit. Mais la faille était là. Une crevasse dans notre idylle. Maxime, ignorant les distances, décida d'agir. Un appel un soir. Sa voix pâteuse d'alcool, je viens à Paris. On doit parler. Thomas, entendant, arracha le téléphone, non. Laisse-le tranquille. La ligne coupa. Mais 2 jours plus tard, Maxime était là. Sur le pas de notre porte. Valise à la main. Les traits creusés par des nuits sans sommeil. Juste une nuit. Alexandre. Pour clore le chapitre. Contre l'avis de Thomas. Je le laissais entrer aux humanités. Ou faiblesse? Nous dînâmes à 3. Une parodie de famille, Maxime racontant des anecdotes provençales. Thomas répondant par des silences polis. Mais sous la table. La main de Maxime sur mon genou fut un électrochoc, je la repoussai. Mais le mal était fait. Thomas se leva. Quitta la table, je vais marcher. La nuit fut un cauchemar. Maxime. Éméché. Confessa tout, son désir pour moi. Né des traits de mon père. Mais mûri en quelque chose de plus sombre. Je t'aurais aimé. Si tu m'avais laissé. Je le repoussai vers le canapé. Le cœur battant. Et verrouillai ma chambre. Thomas revint tard. Trempé. Et nous nous disputâmes dans un murmure fiévreux. Tu l'as invité. Tu le protèges encore, hurla-t-il enfin. Les larmes aux yeux. Je craquai, et toi?
Tu me possèdes comme un trophée de chasse. Les mots blessèrent. Et il partit dormir sur le balcon, sous les étoiles indifférentes de Paris. Le matin. Maxime était parti, laissant une note, pardon pour tout. Vie libre. Fiston. M. Mais la trahison ultime vint de Thomas. En fouillant son téléphone, un acte bas que je regrettais aussitôt. Je découvris des messages à un ex, Alexandre et comme Maxime. Possessif. J'ai peur de recommencer. Et pire, une recherche sur des vols pour les Alpes. Seul. Était-ce la fin? La peur d'un amour vrai? Ou simplement la routine qui ronge? Le chaos trao éclata lors d'une soirée dans un club du Marais. La musique pulsait. Les corps se pressaient. Et Thomas, dansant avec un inconnu, me défia du regard. Jaloux. Ivre de pastis. Je m'approchai, l'attirai contre moi dans une danse possessive. Mais Maxime surgit, il n'était pas parti. Il avait loué une chambre près d'ici. Guettant comme un fantôme. Laisse-le. Grogna-t-il à Thomas. Et la bagarre éclata, point. Cri. La foule s'écartant. Je hurlai. Séparés. Et nous finîmes dehors. Sous la pluie. Un trio en lambeaux. C'est fini? Déclara Thomas. Les lèvres tuméfiées. Je retourne aux montagnes. Seul. Maxime. Le nez en sang. Hocha la tête, moi aussi. À la chasse. Et moi. Au milieu. Brisé. Je vis la vérité, l'amour n'était pas possession. Mais choix quotidiens. Ils partirent chacun de leur côté cette nuit-là. Thomas vers la gare. Maxime vers un hôtel anonyme. Seul dans l'appartement. Je pleurais jusqu'à l'aube. Les murs résonnant de nos échos. Mais au matin. Une clarté naquit, j'avais aimé. Profondément. Et cela suffisait. Les mois suivants furent un exil intérieur. Paris devenant une toile grise où je peignais pour survivre. Mes toiles sombres de forêts hantées et de corps entrelacés se vendant à des collectionneurs anonymes. Thomas m'écrivit une fois. Depuis Chamonix, les montagnes me guérissent. Pardonne-moi. Trouve ta chasse. Maxime. Plus loquace. Envoyait des cartes postales de Provence au début de Gordes sous la lavande. Avec des mots brefs, la forêt est vide sans toi. Sois heureux. Leurs absences étaient des présences. Des leçons gravées dans ma chair, l'amour. Romantique et dramatique. N'efface pas les fantômes, il les danse avec. Je repris la chasse. Seul d'abord. Dans les collines du Luberon. Fusil en bandoulière. Mais visant non la mort, mais la vie. Les cerfs fuyaient. Et je les laissais partir, préférant le silence des bois à la solitude des coups de feu. Un automne. 2 ans après ce week-end fatidique. Je croisai Maxime par hasard au marché de Gordes. Ses cheveux grisonnants. Son pas plus lent. Alexandre, dit-il simplement. Et nous nous embrassâmes sur les joues. Un geste fraternel enfin purgé de désir. Il avait rejoint un groupe d'entraide pour veuves gays en Provence. Trouvant la paix dans des confessions collectives. J'ai appris à lâcher. Confia-t-il autour d'un café. Ses yeux verts apaisés. Et toi? Je lui parlais de Paris. De mes toiles exposées au Louvre des amateurs. D'un amour naissant avec un galeriste, un homme doux. Sans ombre. Qui m'aimait pour mes couleurs. Non pour mes fantômes. Maxime sourit. Une larme perlant. Ton père serait fier. Nous chassâmes ensemble ce jour-là. Mais sans fusil ou une promenade. Des rires sur les souvenirs.
Un adieu tendre à nos erreurs. Thomas. Je le revis un printemps pluvieux. Descendu à Paris pour une expo photo. Il était changé au plus mince. Les yeux creusés par les sommets. Mais rayonnant d'une liberté conquise. J'ai gravi l'Annapurna. Raconta-t-il au café de Flore. Ces photos de Népalais souriants projetant une lumière nouvelle. Et toi? Je lui montrai mes toiles. Inspiré de lui, un inconnu dans la brume. Symbole d'un amour fugace mais transformateur. Nous parlâmes des heures. Sans amertume. Et quand il m'embrassa sur la joue, ce fut un au revoir. Pas un regret. On s'est trouvé au bon moment. Pour se perdre au bon. Aujourd'hui. À 25 ans. Je vis entre Paris et Provence. Un pied dans l'urbain effervescent, l'autre dans la terre nourricière. Mon amour avec Julien, le galeriste, est une romance tranquille ou des dîners aux chandelles. Des voyages en train vers Avignon. Des nuits où nos corps s'accordent sans drame. Mais les leçons de Maxime et Thomas perdurent, l'amour est cassé à Ch'tine. Oui. Mais aussi humain. Forgé dans les conflits et les trahisons. Poli par le pardon. Parfois. Dans la forêt. Je revois ce cerf dans le brouillard. L'inconnu surgissant comme un destin. Et je souris. Fusil au sol. Sachant que la vraie chasse est intérieure pour un cœur libre. Un amour vrai. La vie, en France ou ailleurs, est un tableau inachevé. Mais beau dans ses ombres.